Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin at-tahirin. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abang, ustaz dan ustazah nyang lôn tuan muliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segenap lapisan untaian puji beserta syukur mari sama-sama geutanyoe puwoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang alhamdulillah pada malam yang mulia nyoe, walau dalam keadaan ujeuen lagée nyoe, oleh Allah masih memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di tempat yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén, pertama sekali untuk mencari dan mengharapkan ridha dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, selawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakée dan memohon kepada Allah agar selawat dan saleuem geutanyoe, rahmat dan kesejahteraan selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar yang mantong na sidroe dua di ateueh permukaan bumoe Allah. Yang mulia Teungku Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, beserta dengan jajaran hukumnya, ketua lagée meu'ah Bapak. Hana mungkin lôn sebutkan satu persatu mengingat watée dan keadaan hana memungkinkan. Tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan daripada lôn tuan sedikit pun, yang sangat lôn tuan muliakan. Bapak Keuchik selaku pimpinan adat beserta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati. Ketua pemuda, segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, ketua panitia pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati, kemudian gurée-gurée ulôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abon, abang, ustaz dan ustazah yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan muliakan. Kemudian juga kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan yang ka hadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan kepada Teungku Gurée MC yang ka geuhôi ulôn tuan tudong dikeue Bapak Ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama yang insya Allah siat teuk akan ulôn tuan sampaikan ubena alumé yang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi nyoe seperti biasanya, sebelum lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meu'ah pat na kesilapan dan kejanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk. Kadang silap lidah ulôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang haba lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watée Bapak Ibu deungoe, teupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meu'ah. Peu ka ibu bapak peumeu'ah? Alhamdulillah. Yang kedua, anyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji mantong. Mungkin bertatap muka secara langsung lôn tuan dengan masyarakat Cibrik nyoe kali yang pertama. Malam nyoe kali nyang pertama. Boleh jadi kadang kakak abang lôn tuan ban bandum, nyoe pertemuan tanyoe kali nyang terakhir. Walau demikian, sebahagian daripada kakak-kakak lôn tuan abang, ibu bapak, na meukalon-kalon kadang lôn tuan lewat bak beuranda TikTok awak nyoe. Kadang na awak nyoe kalon lewat-lewat bak YouTube. Nyoe lheueh teuulang nyang dilèe lôn tuan sampaikan, anggap mantong sebagai ulang kaji, terutama bagi pribadi lôn tuan sendiri, yang kedua bagi ibu bapak abang kakak nyang ka hadir keunoe. Kon jeuet lagèe nyan? Nyang keulhèe, nyoe le permintaan malam nyoe karena ujeuen. Nyang keulhèe, nyoe malam nyoe tanyoe kakak abang ibu bapak dakwah tanyoe ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan jeuet? Meuhan jeuet tawoe. Ulôn bahasa inoe hana gèt jeuet. Ha, nyoe bahasa Aceh, Aceh Selatan. Apabila na istilah nyang lôn sampaikan inoe untuk ibu bapak, nyang ibu bapak kureueng muphom, nyoe ka mulai duit tu. Nyoe ka mulai. Apabila na istilah nyang lôn sampaikan inoe untuk kureueng muphom, ibu bapak. Kan hana muphom. Nyoe meunyoe na hal nyang lagèe nyoe untuk ibu bapak, paksa-paksa ju beumuphom. Hana muphom bu, paksa ju beumuphom. Ka lheueh kamoe paksa teungku hai teuh muphom, jak woe ju. Bagah woe nyoe, woe tu bagah woe tu. Meunan. Dah ya. Nyoe malam nyoe bahasa Aceh Selatan ibu bapak yo. Nyoe maklum-maklum mantong keadaan. Nah, meunan. Dah. Nyoe dah mulai ju. Pada nyoe hana trép ujeuen-ujeuen lagèe nyoe. Na ureueng preh rumoh lah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, adalah sebahagian daripada bukti bahwa tanyoe teuingat dan sayang keu Rasulullah. Sebahagian daripada tanda bahwa geutanyoe cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu tapeugöt khanuri Maulid Nabi. Tapeugöt khanuri Maulid Nabi. Nyan sebahagian. Sebab le banyak cara kita untuk membuktikan bahwa kita itu sayang ke Rasulullah, teuingat ke Nabi Muhammad. Boleh dengan mengikuti ajaran beliau, boleh dengan mengikuti sunnah beliau, boleh dengan berselawat banyak kepada beliau, dan boleh juga yaitu tapeugöt khanuri Maulid. Lagèe tapeugöt saat nyoe, santunan anak yatim, itu pun bagian daripada tanda kita sayang dan teuingat ke Rasulullah. Karena Rasul bapaknya daripada anak-anak yatim. Perbuatan yang paling baik, perbuatan yang sangat dicintai oleh Rasulullah, yaitu menyantuni aneuk yatim. Nyang lagèe tapeugöt nyoe, aneuk yatim nyoe kakak. Sebenarnya bila kita mengerti dan mau kita pahami, ya, aneuk yatim nyoe keuh pintu surga bagi ureueng nyang hana aneuk yatim. Keuh nyan. Maka nyoe abang-abang lôn tuan nyang hana-hana lé inoe, ujoe keuh meukawen ngon mak aneuk yatim. Dua meuteumé meuteumé. Tapeulara aneuk yatim tanyoe, pahala tanyoe toe ngon Allah na, Rasulullah nanti menjamin kita bersama Rasul, mak aneuk yatim. Kemudian sayang keu aneuk yatim nyoe, Bapak, besar diberikan pahala pakon? Karena biasa jih aneuk yatim nyoe, Bapak, agak-agak ganjil, batat bacut. Cit meunan jih, semakin besar ujian, semakin besar pula pahala. Tagusuk ulèe aneuk yatim mantong deungon kasih sayang, Allah akan berikan pahala padub ngon ôk nyang na di ulèe aneuk yatim. Lagèe geupeugah lé protokol bunoe, BNC. Tapi ingat, gusuk ngon gaséh sayang. Bèk jaroe ateueh ulèe aneuk yatim, mata ateueh mak aneuk yatim. Nyan, nyan. Nyan meujahanam. Hancur. Peue lom geutanyoe seudeukah. Nyoe na untuk bloe kué. Bèk meukayèe. Nyoe na pèng 100 ka bloe kué, tu ka peugah mak kah cit ju. Nyoe nyang salah. Nah, nyan. Jadi, ibu-ibu bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, bagi siapa yang tadi telah berpartisipasi dalam membantu anak yatim, maka ketahuilah oleh ibu bapak bandum bahwa di tangan kita sekarang sudah mempunyai satu kunci, yaitu kuncinya pintu surga yang disebut dengan Babul Farah. Ureueng nyang peuseunang até aneuk yatim di dunia, Dengan menyantuni anak yatim, Allah akan berikan kepadanya, yaitu satu kunci daripada kunci pintu surga yang disebut dengan Babul Farah. Ingat ibu bapak, kunci nyoe ka na bak geutanyoe. Aneuk kunci nyoe ka na bak genggaman tanyoe. Hati-hati kunci itu jangan sampai jatuh. Mat beukong, mat beukong. Rhot aneuk kunci nyan kiban teungku, dengan sebab ria kita membantu anak yatim, maka kunci itu dengan sendirinya akan jatuh. Ingat ya. Bèk eunteuk gampông tanyoe le tasantuni aneuk yatim. Sementara gampông tetangga tanyoe dit kadang geusantuni aneuk yatim. Biôk kadang-kadang geubi nyan bina kemampuan. Merasa bangga kita dibandingkan dengan mereka. Maka bak watèe nyoe, ibu bapak, kunci itu sama artinya telah menjatuhkannya. Maka beuingat-ingat, ibu-ibu tuan ban bandum, kupeugah nibak keuchik bunoe, meupeusapat péng biôk-biôk dari masyarakat teungku, dari aparatur gampông, kemudian dari masyarakat. Dua aneuk, dua aneuk sapo geupeusapat sira untuk supaya keupeue dapat menyantuni anak yatim. Mudah-mudahan ru'uh nyang ilée, ie mata nyang tijok, tenaga nyang terkuras, Allah akan balas untuk ibu bapak di kemudian hari. Amin ya rabbal alamin. Dah lah ya. Kemudian yang kedua, yang keulhèe bunoe, yaitu pengajian tapeugöt uroe Maulid Nabi, nyoe pun bagian daripada tanda kita cinta kepada Rasulullah. Nyoe cuba. Duek aneuk tanyoe kakak abang tapeugöt uroe ulang tahun. Aneuk tanyoe, sebahagian tanyoe tapeugöt aneuk tanyoe na memperingati hari ulang tahunnya. Tabloe bolu meudua bloe, kemudian tabloe geulumbung, tabloe lilin, tabloe bu kotak, kemudian tabloe ruti, taundang jamé-jamé atau ngon-ngon daripada aneuk tanyoe, kemudian jok biôk-biôk sapo, tameuseudeukah inan. Bak watèe nyoe bapak, aneuk tanyoe tapeurayeuk uroe keulahirannya, apatah lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe bèk salah muphom. Aneuk tanyoe nyang tapeurayeuk uroe ulang tahun jinoe ibu bapak, gohlom teuntèe jeuet keu aneuk tanyoe. Gohlom teuntèe akan mampu membantu kita di suatu saat nanti kita butuh bantuannya. Soe teupeue nyang teungoh tapeurayeuk jinoe pancuri tujoh. Talakèe bèk. Soe teupeue. Tapi kita besarkan hari kelahirannya. Padahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah barang tentu dan pasti, ya kan, menjadi benteng bagi tanyoe, penyelamat bagi geutanyoe umat. Tapeugöt uroe keulahirannya, maka alangkah riskan rasanya apabila na ngon-ngon saudara-saudara geutanyoe nyang mengharamkan peugöt khanuri maulid. Meunan. Jadi makanya ibu-ibu tuan ban bandum, khanuri maulid tapeugöt, tapeugöt laju, nyang han-han laju. Ha, lagèe nyan. Dah ya. Jadi untuk membuktikan bahwa tanyoe teuingat dan cinta ke Rasulullah. Nabi bak geupeujuangkan agama, bak geupeuseulamat geutanyoe umat ibu bapak, ujiannya tak semudah yang kita bayangkan. Nyawa taruhannya, darah ilée bak Nabi. Para sahabat aneuk jeuet keu yatim, peurumoh jeuet keu janda hana geupeureumeun. Makanya adik-adik lôn tuan ban bandum, para pemateri-pemateri majlis taklim malam nyoe. Tanyoe nyang na majlis taklim na saboh dua. Tanyoe nyang taseumeubeuet di gampông. Apabila tanyoe adik menemukan ujian dalam taseumeubeuet, beuteuingat tanyoe bahwa ujian yang dialami Rasulullah untuk menegakkan agama tak sebanding daripada ujian nyang na bak geutanyoe jinoe. Mungkin tanyoe jinoe kakak adik lôn tuan ban bandum, terutama tanyoe nyang teungku-teungku deh. Tapeugöt majlis taklim paléng hana soe jak sagai. Jatah 20 tinggai 15, jatah 15 tinggai lhèe, jatah lhèe sidroe. Kon nyan sagai, nyan ujian tanyoe. Tapi kalau tapeubanding ngon ujian Nabi ateueh geumè agama, yakin lôn meunyoe ujian nyan mantong bak tanyoe, hana soe tem peumateri majlis taklim. Meunyoe teukeudi umpama jih peumateri majlis taklim, ureueng-ureueng jak dakwah nyoe nyawa jadi taruhannya, yakin lôn hana soe tem lé meunyoe nyoe jameun. Hana soe tem. Tatem tanyoe hai bi lewat inoe. Tapeukheun bak inoe, nyoe lôn peunak jak majlis taklim u Cebrek dia. Nyoe ka meudoa keu lôn meuseulamat bak jalan. Nyoe teukeudi paneuk umu lôn ipoh lé awak nyan singoh ka saba-saba ka. Meunyoe lagèe nyoe tajak majlis taklim, nyawöng taruhannya, ibi jak lé inong nyoe. Ibu-ibu nyoe bi jak lakoe nyoe. Ha. Bèk jak. Ilôn teungku, ramé teungku laén. Ilôn muda, bah nyang tuha maté deh. Hai kan? Tapi ibu bapak dan bandum, istri para sahabat dulu ketika Nabi membangun agama, Mereka bangga menjadi istri sahabat Nabi yang syahid di fi sabilillah. Bangga mereka. Ya kan? Geutanyoe jinoe hai keuteue. Makanya dari teman bandum, Nabi nyoe geupeutrok bak tanyoe. Itanyoe tu utang tanyoe peutrok. Bèk beungèh, jangan marah. Bèk beungèh-beungèh. Nyoe teukeudi na kadang majelis tanyoe, hai itu anggota majelis tanyoe tayue seumayang hai tem seumayang. Jak beuet na, iseumayang hai tem. Majelis taklim selalu hadir. Tapakat seumayang hai tem. Bèk beungèh. Sebab tanyoe umat nyoe cuman bisa mengajak, tidak sanggup kita memberikan hidayah. Sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad nyoe cuma geuajak dia bertauhid kepada Allah, menyembah Sang Pencipta. Tapi Nabi Muhammad tak sanggup memberikan hidayah. Ingat awak nyoe, syaitan iblis pernah bertemu dengan Nabi Muhammad. Meurumpok iblis ngon Nabi Muhammad. Geunyoe, geunyoe. Muhammad. Nah, lôn ini. Igata seubeutôi jih Muhammad sama ngon lôn. Dia sama-sama mengajak. Beda sagai Muhammad gata ngon lôn, igata mengajak untuk bertauhid kepada Allah. Sementara lôn mengajak umat manusia untuk kufur dan berdosa kepada Allah. Sama dengan Muhammad. Igata hana sanggup tabri hidayah Muhammad. Sebagaimana lôn hana sanggup lôn peusesat umat manusia. Ikheun lé iblis watèe nyan meunoe, "Kalau seandainya Muhammad aku sanggup menyesatkan umat manusia, geubri lé Allah keukuatan untuk peusesat manusia, Muhammad, meusikan hana kukeubah umat manusia yang beriman kepada Allah lam donya nyoe. Kupeusesat lôn. Teungku-teungku kupeusesat." Iblis hana sanggup, maka jih kakak abang ya, inoe bisa tapahami maksiatnya seorang hamba tidak besar sekali peran syaitan di sana. Geutanyoe tinggai seumayang, hana rayeuk dak peran syaitan pada tinggai seumayang ya. Syaitan dia cuma mengajak, tapi puji, ternyata yang bermaksiat kepada Allah itu tak lain kemauan daripada hawa nafsu dan batin kita sendiri. Maka nyang huköm tanyoe dia singoh, syaitan lepas tangan, iblis buet jaroe singoh, melepaskan diri. Hana sanggup iblis singoh. Watèe mandum tanyoe ka tamong dalam syurga singoh, dan mandum ka tamong dalam syurga. Nyang lam nuraka tamong lam nuraka. Iblis watèe nyan jipidato saboh riwayat. Ceuramah pidato iblis dalam nuraka, di mimbar nuraka. Geunyoe pidato. Tapi kon nyoe kon iblis. Meunyoe nyoe iblis, meunyoe nuraka mandum. Kepada saudara-saudara lôn nyang ka seutia untuk ikut lôn watèe lôn ajak di donya dilèe, mau kalian mengikutiku sampai ke tempat yang huru-hara ini, ucapan ribuan terima kasihku kepadamu. Bak watèe nyoe, ibu bapak, ahli neraka mengambil batu melempar iblis. Ateueh mimbar neraka dilemparnya iblis. Kheun lé iblis watèe nyan, "Kenapa kalian melempari aku? Keupeue bak nyoe rom lôn?" Rom, rom. Rom, rom, kan? Sama ini rom. Sama ya. Keucit awak nyoe rom lôn. Kheun lé ahli nuraka watèe nyan, "Karena kah kamoe inoe?" Kheun lé iblis, "Kon, karena awak kah." Keupeue ka pakat? Keupeue ka tem? Kah tukang pakat? Kah tukang tem? Maka ka pakat? Nyang keu, maka ka tem? Watèe nyan iblis lepas tangan, maka jih iblis dan syaitan itu cuma bisa mengajak, yang berkemauan maksiat itu kita, diri pribadi kita sendiri. Isah lam até tanyoe nyang berbentuk khatir. Nyoe ka seumayang, inoe kon lagèe ka seumayang, inoe kon ka seumayang, inoe ka seumayang, inoe ka seumayang, untuk ka seumayang, untuk ka tinggai di masa na, di hutan, di hutan, suboh dan kemudian nyan, bila ka seumayang, sigoe na, sigoe na, sama ngon wayang Tuhan, daripada ka seumayang, sigoe na, sigoe hutan, jeuet bèk ka seumayang. Ka teuntèe ka. Geutanyoe beutôi taikot, karena memang na sifeuet beu-o tapeubuet seumayang dalam batin tanyoe. Tatinggai seumayang, padahai solat itu ibadah mustaqillah, ibadah yang terasing. Tapeubuet leuhô, asa tinggai, leuhô glah, asa meusanggob. Meugreb tapeubuet, isya hana, meugreb glah, isya tanyoe hana, hana leuhô. Lagèe nyan jak maséng-maséng. Sabab singoh di akhirat watèe geutimang seumayang, saboh-saboh geutanyoe, saboh-saboh. Syaitan nyang keu makna. Memang keumauan tanyoe bang tinggai seumayang. Bèk tapeusalah syaitan sabe-sabe. Syaitan na cit salah. 25% bak maksiat tanyoe salah syaitan, 75% memang kemauan diri kita untuk meninggalkan salat. Kena. Ka teugon ju, ka teugon ju, main seulot teugon, teugon ju, ka teugon utang, ka bak keudè tu utang ka hai. Ka wajar ka hai lé ka, Tuhan macam uji no, ka ada, Tuhan kita uji-uji lagi. Ka Tuhan ada uji. Kamu yang ju tiga, kamu pada ente ka menang ka, cuma ka bayar utang bak keudè. Aduh. Ikeu leubeh latih tiga, kadang bak nyang keudua nyan itu. Talu lom. Biasa jih itu bak nyang keulhèe. Talu lom, inan keuh, lé ma. Boleh teumena. Boleh teumena. Keu habéh. Singoh na péng tanyoe biôk teuk, isah lam até tanyoe. Ka pasoe jih biôk teuk, kadang iwoe ata barô. Ka hana glah utang iwoe ata barô. Tegur lom. Maka jih ureueng nyang meujudi nyan pun selalu-selalu keinginan dia untuk berjudi. Syaitan cuma mengajak. Hana ureueng nyang diajak ngon judi tanyoe han tatem, kemudian ceukiek nyoe lé Iblih, ha? Hana. Cuma dia mengajak, mengajak dan mengajak. Inan jih. Makanya ibu-ibu banmandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, maksiat itu tak sepenuhnya kesalahan daripada syaitan laknatullah alaih. Makanya tanyoe meunyoe na seumayang sigoe-goe, na sigoe-goe hana, seumayang pilih. Luhu na, asa dan pokok seumayang, bèk tinggai mandum. Meunyoe tatinggai mandum, peue sapeue beda tanyoe ngon kafé? Iblis dikira sombong di hadapan Allah karena tak mau sujud kepada Adam. Iblis. Nyan dianggap sombong, keluar dari surga Allah. Tanyoe bak Tuhan han tatem sujud, bah, sombong pula. Maka sombong yang paling besar terhadap diri seorang hamba, yaitu sombongnya seorang hamba kepada Allah yang tak mau menyembah Tuhannya. Bak na teubaca ureueng peugah meunoe, iji kon meunyoe maksiat dari dunia lé nyoe, bubit-bit masih, bèk tanggung. Ulama keunan. Seumayang bèk peubuet. Bèk peusaboh rakaat, bèk meusaboh watèe saboh rakaat bèk peubuet. Ata gob cok ju. Inong gob kalon ju. Kok jih nyan, rumoh tangga gob peugah ju. Geutanyoe meunyoe maksiat, maksiat, pakon? Di ketika maté tanyoe singoh, malaikat gingeun that tanyoe. Gingeun that nyang ka lheueh. Watèe geugob lam nuraka, singoh karena gingeun, teuga lewat lam syurga. Nyoe bèk patéh, nyoe jangan sesat. Peue hana mata malaikat pat nuraka, pat syurga. Nyang kon nyan. Na seubahagian peusalah gob, peusalah Tuhan gob. Pakon hana bang seumayang, Pak? Gohlom na hidayah dari Allah Taala. Ai, di musang nyan. Jih hana seumayang Tuhan jipeusalah. Nyang kon nyan. Selama kita tak berjalan kepada jalan yang diplè hidayah, geuplè hidayah oleh Allah Taala, bagaimana caranya kita mendapat hidayah? Majelis taklim hantom tajak. Acara keagamaan hantom tadu. Mana? Nah ya, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Tapeugah khanuri Maulud nyoe ucapan terima kasih dan bukti bahwa tanyoe cinta ke Rasulullah. Dalam Nabi memperjuangkan agama bukan semudah membalik telapak tangan. Teungku, geutanyoe tapeugah khanuri Maulud, Teungku, sahabat hana geupeugah kah? Pakon sahabat hana geupeugah? Pakon hana geupeugah? Geuhnyoe kakak, bah. Beda cara membuktikan cinta terhadap Nabi sahabat dengan kita. Sahabat langsung meurumpok ngon Nabi, hana payah khanuri. Geutanyoe hana meurumpok ngon Nabi, jauh. Sahabat langsung tuboh ngon tuboh. Maka jih bulèe bak Nabi, darah bak sahabat. Darah bak Nabi, nyawöng bak sahabat. Nyan cara buktikan, membuktikan bahwa mereka cinta kepada Rasulullah. Kon biôh. Saidina Ali ketika beliau membela Rasulullah, oh, luar biasa, nyawa taruhannya, tapi beliau tak takut. Suatu ketika, kita cerita di kita, mengapa? Bak saboh uroe, kafir-kafir Quraisy nyoe duek rapat. Dari beberapa suku ketika itu duek rapat. Rapat tu rapat tertutup. Untuk memboikot Muhammad, agar Nabi Muhammad tak bisa menyiarkan agama Islam. Dalam rapat nyan dibahas lé awaknyan, nyoe ka meulewat that Muhammad, kon peulaén. Bina ureuëng nyang meurumpok ngon Muhammad mandum tamong Islam. Aléh pakon? Nyoe tapeudiyeu lagée nyoe, abéh masyarakat nyoe teungoh meumeulok agama Islam. Nyoe payah tapeuteuek, payah taboikot. Bagaimana caranya? Kasih Muhammad wanita. Ka lheueh. Harta, ka lheueh. Pangkat dan jabatan, itu sudah, meunyoe tolak. Sebab ka lheueh mediasi Nabi Muhammad sudah dipanggil oleh pemuka Quraisy, "Muhammad, nyoe kon lagée nyan Muhammad nyoe, dak jih nyoe sabe-sabe mangat tanyoe. Bék ka peukabul di agama kamoe. Bak kon peulaén, nyoe awak kamoe kami ju tamong bak agama kah, nyoe ada apa? Nah, lagée nyoe ka piôh jih, ka teubeutôi jih peue peureulée, gata peue peureulée Muhammad? Peureulée inong, padit droe peureulée jih lôn ju, kamoe ju. Peureulée harta, kami akan berikan engkau harta, bahkan engkau akan menjadi orang yang paling kaya di kota Makkah. Oh, han harta, keuneuk peureulée pangkat, keu pangkat peue peureulée, padit boh pangkat dan jabatan engkau butuhkan, akan kami sandangkan pangkat dan jabatan itu kepadamu." Geujaweueb lé Nabi lagée nyan peue, "Lôn hana peureulée inong. Saya tak butuh kepada harta, saya tak butuh kepada pangkat dan jabatan. Yang saya mau sekarang, masyarakat kota Mekah beriman kepada Sang Maha Penciptanya." Ka seb that awak nyoe lam susah. Maka inoe beungéh awak nyoe. Peugot apa? Nyoe kiban cara taboikot Muhammad. Beudôh aneuk muda lam kawan sidroe, aneuk muda cit preman jih. Aneuk muda cit tukang peuteun gampông. Mangko aneuk muda nyan. Bak lôn na peundapat saboh untuk supaya Muhammad hana lé disebarkan agama Islam. Kiban, bunoh Muhammad. Tinggai koh takue selesai. Iji bak kayém meunyoe keuneuk poh bék deun takoh. Meunyoe deun takoh itimoh lom. Kiban cit ubo tasungké. Muhammad dibunoh. Bunoh. Beudôh ureuëng tuha sidroe. Bunoh, ah, bunoh. Na ka teupeue kah Muhammad ureuëng meukawôm. Silah-salah bak cara tapoh Muhammad dituntut tanyoe lé kawôm payah taminah dari kota Mekah. Nyoe jih. Nyang keu kiban, nyang keu poh. Dudoe jipeudôh ureuëng tuha, beudôh ureuëng tuha sidroe. Lam kawan nyan cit, ma ureuëng tuha nyoe ureuëng tuho. Meunyoe na peugah rapat geuwoh ureuëng tuha. Cuman ureuëng tuha nyoe kon tuho, pungo. Bak urusan poh na peundapat lagi. Bak lôn na peundapat saboh meunyoe jeuet awak nyoe paké. Kiban bah, Muhammad tetap kita bunuh. Caranya saja yang berbeda. Kiban, tapeusapat dari padit-padit boh suku, aneuk-aneuk muda nyang besar-besar, nyang kuat-kuat. Dari suku nyoe cok dua, dari suku jih cok lhèe, cok nyoe, cok mandum dari suku ambil semuanya, kemudian datangi rumah Muhammad, sipak pintu, poh Muhammad tak di sagoe-sagoe. Jadi ketika keluarganya menuntut nanti, hana bisa dituntut, sebab yang membunuh Muhammad itu semua suku. Satu suku lawan daripada suku, sudah barang tentu kalah yang satu suku. Beutôi. Ka cocok. Nyan ka di. Kiban, pakat. Muhammad dibunuh? Iya. Pajan tapeulaku? Malam juga tapoh Muhammad. Peusapat aneuk-aneuk muda nyang raya-raya badan, nyang raya-raya badan, kemudian geuhnyan, asah ju peudeueng-peudeueng, asah tombak-tombak, aneuk panah beutimang-timang laju, bèk tinggai-tinggai, nanti tatimbak bak gaki keunong bak ulèe, timbak bak ulèe keunong bak gatok, hana paih sagai. Pokok jih bupah keker. Oke, ka jeuet. Ipeugah lé ketua rapat watèe nyan, "Rapat malam nyoe jangan sampai terbongkar." Oke. Woe, malam. Woe. Ma malam tawoe u rumoh ka teulat. Inong koi tanyong pane tajak. Woe lakôi. Tok pintu. Hana assalamualaikum. Kape, assalamualaikum. Nyan tu. Woe belah malam. Kat pintu lé inong, inong banyak kata. Lak dah kawan. Lak biu. Anyang cerita nyoe. Po jak nyoe. Jak rapat. Apa tu? Rahasia. Inong meunyoe ka tapeugah rahasia, meunyoe gohlom tabuka, maté hai teudeungoe lé. Nyan dari dilèe po jinoe na. Rasa penasaran seorang perempuan itu lebih tinggi daripada laki-laki. Cit kadang beurita di gampông nyoe nyang paleng le teupeue inong. Gob teumaleuek jih teupeue. Kicik meuteupeue kalau. Keuluwarga inong meuteupeue kalau ijih ka. Lakoe gob hana woe teupeue. Aléh kiban cara aneuk rumoh nyoe. Nyoe kon inong-inong, tu inong pat laén. Inong nyang hana lam donya. Tengok donya laén ngon teuma inong. Ngon laju inong dah kuat ada baru. tanyoe le tadeungoe beurita, bang, teuntang gampông bak inong, ya lôn. Teungeut-teungeut malam tak ni. Dah dipeu. Peue? Lakoe tijak ka peuuroe na ibu. Baik peugah, rahasia. Rahasia peue? Anjing bite kakak nyoe rahasia. Rahasia raya. Ceh tu buka pintu na. Pakon? Rahasia peue? Rapat tu. Ai paksa pada tu. Anjing je. Lakoe ih dan baik. Dia pindah nyan. Hai dia dengar lah. Cukai dia. Apa tu lah? Anjing buka, pakah ni khusus kamu dah. Bang, orang yang paling dekat dengan abang di dunia ini saya, bang, sebagai istrimu. Kalau dengan istrimu engkau mulai merahasiakan sesuatu, bang, dengan siapa lagi engkau keterbukaan? Kita konek kah? Ayo, buka ayo. Amrah ayo. Hana buka ya kau. Inong na ancaman keuleu. Hana peugah puduk bu bro. Nyan ka habéh nyan. Peugah blang dulu. Kita nyoe ka meunyoe ka beungèh inong, tanyoe lakoe kebiasaan baper, bawa perasaan nyoe. Kita meunan ni. Rata-rata tanyoe lakoe lagèe nyan. Meunyoe ka lheueh mupake, rumoh dah taduek bak warong, dah tak hana mangat nyoe kupi. Kujaweueb apa kata? Rukok hana nyoe, tabu. Dah. Peugah lé. Akhirnya peugah lé lakoe. Nyoe ka peugah-peugah bak lakoe. Om. Meuwafat kamoe untuk poh Muhammad. Kenapa Muhammad dibunuh, Bang? Bukankah Muhammad itu anak baik-baik? Hantom pernah Muhammad dipeusakét até gob? Hantom pernah Muhammad icok ata gob? Hantom pernah Muhammad ipeugah inong gob lagèe bang? Padahai jatah poh si bang geupeugah. Dan keu ikah nyan keu nyan, teuma tapeugah nyoe ka belum, nyoe ka belum, nyoe ka lôn keunoe. Keupeue teupoh Muhammad lah? Ya memang, sekilas Muhammad itu orangnya baik. Gét. Cuman nyoe tapeudiyeu nyoe agama tanyoe hanco ju. Awak tanyoe ka tamong bak agama jih. Kon balai kon balai popo bang, balai kon balai kon popo bang. Memang perasaan nyang paling halus ureueng inong. Sayang yang luar biasa pada perempuan. Walaupun dia kafir, sayang kepada Nabi Muhammad. Nyang di dapur laén, ureueng di akai pun ada. Kon nyang geu, mantap kan, bekat ni. Mandum na rapat noe po, mam nyoe lôn na tuju tidoe ti, peukeumah mandum di awak ai. Oh, keu, nyan beda keu bak kok. Aneh. Singoh inong nyoe jak bekat. Meureumpok ngon. Na jak rapat lakoe kah ulah. Nyan tu. Rapat tu macam ni. Mana ya? Mana apa, apa? Bèk tapeugah-peugah bak gob, oh. Muhammad ingin dibunuh malam singoh. Pakon? Pokoknya dibunuh. Woe inong nyoe bunoe rumoh, meurumpok ngon lakoe. Tanyong bak lakoe, pakon hana bang jak rapat beukeulambang? Rapat peue? Ya, peugah-peugah bak gob, oh. Kamu lah. Lakoe nyoe bunoe teubiet u keudè, meurumpok ngon mon jép kupi. Ibang na bak jak rapat lah. Rapat peue? Bèk peugah-peugah bak gob, oh. Karena bèk peugah-peugah bak gob, bèk peugah bak gob, bèk peugah-peugah bak gob, akhirnya masa eksekusi belum sampai, berita sudah tersebar di seluruh kota Mekah, Muhammad ingin dibunuh. Iko kabeh yo, ka mulai musah-musah. Hana trép lé umu aneuk muda nyan, hana trép lé umu Muhammad nyang sayang tadi. Na nyang benci kepada Nabi, beuhabéh beukeumah hai geuh. Tapi Nabi Muhammad, kakak ibu dan tuan bandum, malam rapat nyan ka geuteupeue peue asoe rapat. Pakon? Karena Nabi Muhammad na intel. Intel beliau kan intel biasa. Jibril. Muhammad, na lôn tuan Jibril. Malam nyoe awak nyoe rapat Muhammad. Rapat peue Jibril? Mereka ingin membunuhmu Muhammad, dari beberapa suku akan berkumpul untuk membunuhmu. Kiban cit Jibril? Hana peue-peue Muhammad. Allah memerintahkan ulôn untuk jaga gata. Oh, alhamdulillah. Nabi Muhammad hana yo, dekeng saya, Jibril, kon Kapolsek. Mungkin nyoe Kapolsek dekeng mantong yo nyoe trok anggota Polres. Meunyoe Polres nyang keu dekeng nyoe mantong yo nyoe trok Kapolda. Nyoe Jibril, foto. Allah yang perintah Jibril untuk menjaga Muhammad. Siapa lagi yang sanggup akan mencelakakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka Nabi santai. Bak malam eksekusi ingin terjadi, abang tuan ban bandum, na geupeusapat lé Nabi sahabat-sahabat? Ha? Meunyoe tanyoe na ureueng tateupeue tanyoe keuneuk ipoh lé ureueng, bina ngon tapeusaho mandum, parang kamé. Tapreh, teugohlom itak tatak jih lé. Maté syahid tanyoe. Lé kiban syahid ho. Pokoknya gini lé. Dah ya. Nabi Muhammad ha. Nyang na dalam rumoh Nabi Muhammad ketika malam eksekusi terjadi, yang ingin terjadi nyan cuma tiga. Abu Bakar, Ali, Rasulullah. Cuma bertiga. Lawan puluhan orang. Pemuda yang rayeuk-rayeuk badan. Nyang na inan lé Abu Bakar. Abu Bakar cit ka muprang berjuang nyan, utang nyan. Nabi, Ali, lé. Meunan ka riôh-riôh di luwa awak nyoe ka mulai dikeupung rumah Nabi Muhammad. Ketika itulah Nabi mengatakan kepada Ali, "Ali, na lôn tuan ya Rasulullah, di gata Ali taéh bak teumpat éh lôn." Geuyue éh bak teumpat éh Nabi. Nyoe target utama awaknyan tamong lam rumoh nyan keu teumpat éh nyan. Bak adat soe éh nyan maté. Sama lagèe keu lagèe nyoe, ikah Ali gantoe lôn maté nyan. Kah Ali, éh bak teumpat éh lôn. Gèt ya Rasulullah. Na protes Ali watèe nyan? Ha? Hana geukheun lé Ali. Rasa lôn bèk lôn inan ya Rasulullah, ha, lôn muda that mantong Abu Bakar tu. Abu Bakar ka tuha jigoe dak maté-maté ka trép udép. Lôn muda. Hana, hana protes. Na ada protes. Maka inoe keu tateupeue kakak, inoe keu tateupeue bang. Cintanya seorang sahabat kepada Rasulullah melebihi cintanya seorang suami kepada istri dan istri kepada suaminya. Tanyoe han trok sayang keu lakoe duek na. Watèe darurat ilèe. Lakoe tanyoe teungoh lôn-lôn lé teuntara. Rumoh tanyoe teungoh imita. Na teupeue, ikheun lé lakoe tanyoe, ikheun lé lakoe tanyoe. Ikah ka éh ju lam kama bu. Kama nyan teungoh imita-mita, ngon M16 nyoe. Ikah ka éh lam kama. Mai tanyoe, ilôn ku éh rumoh laén. Tatem éh. Tatem. Ada beda dengar. Mangat ka tanyoe, maté lôn teungoh kawin laén. Kau nyan ujong. Han tatem. Tapi Ali, Ali. Gèt ya Rasulullah. Baik ya Rasulullah. Nyoe, nyoe. Pakon Ali geutem kakak éh? Pakon Ali geutem éh inan? Karena dalam batin Ali beranggapan dan berkeyakinan, jinoe maté singoh maté. Lebih baik saya mati sekarang membela Rasulullah dibandingkan mati nanti jauh dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe. Dan nyoe meusti tatanamkan dalam batin tanyoe. Tanyoe umat Nabi Muhammad nyoe kakak abang bèk yo keu maté. Tanyoe lam agama hana geubi yo keu maté dan han geubi mita maté. Iji nyoe dua, nyoe dua, nyoe beugét nyoe. Dua nyoe cuma beda tipis. Hana yo keu maté ngon ureueng mita maté beda tipis. Contoh tu, tadi tabalak Honda. Tapeuék ban di blah ateueh. Nyan, lôn hana takot maté. Kupeulumpat Honda. Nyan hana takot maté. Mita maté. Geutanyoe lam agama han geubi mita maté. Nyang geuyue bèk takot, toh contoh bèk takot maté. Tanyoe tajak u lampôh. Ada teumeucah, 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 teubiet bui pungo saboh. Kumak, ya ada kau bui. Bui jatuh dan kan. Kupu habis kah? Ah, ida jauh kiban gaya. Ubah ke mati kiban, tu Allahu Akbar ya. Kau. Bèk kata Allahu Akbar. Hana yo buka, hana yo mati. Nyan, kon hana yo mati. Mita mati. Ureueng hana yo mati kiban cit, plueng ilèe. Keumulian. Oh, lheueh taék, taék, taék bak trieng, salah ék. Trok pucôk trieng, trok laju pucôk keunan bak babah bui. Hana nampak geutanyoe nyoe. Bui nyang teubiet-teubiet lidah, jilat-jilat unggong nyoe. Makin taék, makin uyuek, makin taék, makin uyuek. Ma bak trieng. Allah ya Tuhanku, kuteumeu'ék ka, ya Allah, ya Tuhanku, kuteumeu'ék ka, pih salah ék nyoe, teubiet bak trieng nyoe, trieng ka trok laju, ya Allah, nyoe paha babah bui. Nyoe teukeudi maté lôn bak bui nyoe, ya Allah, hana isé lé bak rimueng, ya Allah, nyoe teukeudi kon nyawöng lôn bak bui, teutap Allah akan peuseulamat lôn teungoh, ya Allah. Dengan cara yang Engkau kehendaki. Nyoe ureueng nyang hana takot maté. Tapi meunyoe taduek ya, hana takot kah, kah makhluk dan makhluk. Kah na jaroe, kah na jaroe dan na jaroe, kah na gaki dan na gaki. Meunyoe nyawöng lôn bak kah, hai seh lé bak lôn. Meunyoe teukeudi nyawöng lôn kon bak kah, dak kuduek ikeue kah teutap hana maté. Au, ujoe duek, ujoe duek ilée. Hai meukeubang bui di tanyoe. Jadi kon meunan, plueng ilée. Nyoe kon hana yo keu maté, mita maté. Sama lagée tanyoe muprang, berperang. Igob pakai beudé, tanyoe pakai beudé, du, du, du. Tak tasak laju keunan. Igob idéh tanyoe nyoe, du, du, du. Keunan tajak tujoh patok, du, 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 du. Anggap aku mati, anggap aku. Nyan bah mati, bah. Mita maté. Jadi kiban cit na teknik, na musoh-musoh. Makanya na latihan. Tentara tanyoe pakai latihan. Na latihan lagée nyoe. Nyoe jak nyoe. Luka nyoe. Nyoe latihan nyoe. Nyang keupeue latihan lagée nyoe teungku, teukeudi keunong gaki plueng nyoe. Bèk cengeng nyoe di, bak keunong timbak keunong gaki. Bum, bum, apa keunong. Lam perang mo, ah. Makanya na latihan. Tentara kita pakai latihan. Na latihan gulé-gulé, gulé-gulé, gulé-gulé latihan. Hana mumang, bèk mumang gulé-gulé. Nyang keupeue? Nyoe teukeudi keunong gaki plueng nyoe. Meunyoe teukeudi keunong jaroe hana dari nyoe kiban gulé-gulé. Iki nyang untuk plueng. Makanya meunan jih, beuna strategi jih. Ndak bisa kita itu membabi buta, ndak bisa. Bèk pungo lagèe pungo bui. Bandel tembok pih mata po. Kon lagèe nyan jih. Kan pungo bui. Pajan teupeue nyan tembok ka teupuli aju moh hai. Mak tembok nyoe. Teupeue dah. Jadi kalau lagèe nyan, kita itu mesti ada perhitungan. Ureueng nyang hana takot maté nyan na perhitungan, bukan cari mati. Ya, ya. Mana meunyoe meurumpok ngon bui teungku bukon Allahu Akbar pakon ni? Hana pakon. Tapi plueng beutôi. Meunyoe Tuhan tanyoe dilèe teungku ngon la haula wala quwata illa billah mantong sujud rimueng bak awai. Ureueng Tuhan tanyoe dilèe. Hana saban ngon jinoe. Nèk-nèk tanyoe dilèe, ulama-ulama tanyoe dilèe beuna. Meurumpok ngon rimueng lam uteuen. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Isujud rimueng iduek di bidu. Itanyoe jinoe ujoe kheun. Gohlom habéh la haula takheun babah saja babah rimueng ka na ulèe. Ulèe dalam babah rimueng. Nasa. Ureueng tuha tanyoe dilèe meunyoe pula padé. Nyoe hana pula padé mungkin ka tanyoe binéh laôt. Meunyoe tuha tanyoe dilèe pula padé. Lheueh pula padé, geujak keunan jak tabu bijèh. Seb geukheun tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Na sagai kheun. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Han jipeutoe lé ulat. Itanyoe jinoe, trok mim masak takheun. Trok mim masak, yoh gohlom tatabu cit ka na ulat ibreh. Peue tabbat yada dilèe ngon jinoe beda kon. Peue cit ureueng peugah nyang hana sama. Maka jinoe plueng. Takot keu maté. Bèk takot keu maté dan bèk mita nyoe. Ada pengumuman dari BUMKG. Nyoe bagi dia biu, Pak. Kau bela nyoe banyak pati. Kau awak nyoe tolong di kampung banyak pati ji. Na pengumuman dari BUMKG geupeugah, untuk berhati-hati kita itu akan menemukan satu gempa 9,2 skala Richter. Ingat, ya. Ukeue nyoe tanyoe na gempa 9,2. Watèe tsunami dilèe 7 koma sekian, padit droe na tinggai aneuk ureueng Aceh. Keu habéh lé tsunami, habéh mandum. Ya. Rab habéh. Maknanya kon baru-baru rayeuk, inoe teunak-teunak ulama kon lé tsunami, dah rayeuk na. Agak-agak habéh. Ya kan? Nyoe, BUMKG, peugah lé. Nyoe 9,2. Nyoe keupeue geupeuingat lé BUMKG lagèe nyan, peue dipeuyô tanyoe keu untuk jipeuingat tanyoe supaya tanyoe ingat. Makna jih peue? Tateubiet beukana binéh pintoe saboh. Teukeudi gumpa bagaih plueng. Jalan di likot rumoh cah ju diuk ngon plueng. Pakat gotong royong, pakat awak keuchik. Nyan jih. Kemudian lheueh nyan, meunyoe inong tanyoe agak-agak rayeuk badan diuk. Hai na tinggu untuk plueng, bloe grek saboh. Itu persiapan. Soe kamoe tinggu badan inong tanyoe rayeuk. Kita nyoe 40 kilo, inong 90. Nyan dah kena tinggu. Lah. Lagèe keunong bakong peuet bak lé Teungku. Oh, ya. Maka jih nyang rayeuk-rayeuk inong bloe brek tu. Merek Arko ya agak. Nyoe kon promosi kon. Uduk ju brek dah binéh pintu. Tanyoe lé inong nyoe, "Keupeue brek, ah?" "Untuk kah." "Ka keupeue lom?" "Yo, ka keupeue ngon untuk unta di pohon pemaduan itu dami si pasti nyoe. Untuk tengah bek, keupeue ka tumpong nyan budak." Ya, persiapan nyang beuna. Awaknyan dipeuingat tanyoe nyan kon keu peutakot untuk beuna persiapan. Ih, tanyoe bèk tatakot. Geutanyoe kadang-kadang ban tabaca bak media sosial. Anak pada kakak di. Kaum lé takot. Nyoe ka tatakot lagèe nyoe keu sesuatu yang belum pasti terjadi, belum pasti terjadi, ka tatakot. Dumpeue hana tapeugöt lé. Dumpeue hana tapeugöt lé. Takeuneuk pula, takeuneuk bu, lancang pira nyan biu umpama jih hana, hana peue takalak lé, waktu tsunami, amun nyan tapi. Tapeugöt umpama jih, enteuk tanyoe kadang-kadang tunangan, ka mulai keu lé até, na peudong tunangan, pokok tajok meuh, tengok udép jih maté tanyoe. Tanyoe bèk takot, kiban cit, bèk pike-pike tak geumpa nyan. Bèk tapike jinoe, apa jadi tapike geumpa, watèe ka geumpa, tapike geumpa. Hana peue pikeran tanyoe. Jinoe kiban cit beuseumangat. Nyang jak kerja baju, nyang kuliah, kuliah ju. Masalah geumpa, tinggai pike. Nyang tunangan, tunangan ju. Kamu kawin, kawin ju. Nyang manuk, manuk ju. Jangan tapike keunan. Teungoh tapike sigoe. Adak tapike jinoe nyoe teukeudi maté, teutap maté. Adak taplueng nyoe inan jatah maté, teutap maté. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap yang berada itu pasti akan merasakan kematian. Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Meunyoe ka trok ajai tanyoe, adak i pucak gunong tanyoe, nyoe teutap maté tanyoe. Oh, nyoe hana mungkin maté ngon tsunami nunggu. Lé gunong tinggai. Soe teupeue kadang tsunami nyoe dari gunong trok i. Nyan lagèe nyan cit. Umpama nyoe dari laôt, nyoe dari tinggai timang dah. Meunyoe dari gunong itu berarti tapreh awak nyoe. Meunyoe dari inoe éh, berarti awak apreh nyoe éh. Nyan tu. Apa yang bukan banyak anak puyo? Puja dami. Nyan, nyan. Maka jinoe kakak teman-teman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Singoh, singoh, singoh. Teukeudi talakèe bak Allah bèk. Teukeudi jadèh di laôt. Ingatlah, bèk mita maté dan bèk takot keu maté. Cara jih kiban? Plueng. Bèk dong binéh geulumbang nan, Allahu Akbar. Meu-tsunami awai hana maté lôn. Bèk. Kiban cit plueng. Oh, teungoh taplueng sampôh lé i, nyan keuh nyan ureueng nyang hana takot maté. Nyan. Dah ya? Dah ya? Jadi kan, kemudian nyoe geumpa ukeue nyoe, Bapak, bala nyang ukeue nyoe geujok lé Allah Taala, na cara supaya bèk jadèh bala nyan Teungku, insya Allah na meunyoe tatem sama-sama. Meunyoe sidroe hana bisa. Kiban cara jih? Tameudoa. Sebab meunyoe ta-usaha lé geutanyoe untuk umpama jih bèk jadèh geumpa hana mungkin. Sebab ibu kali awak BMKG meunoe. Akan bertemu dua lempeng, nyang keulhèe pat lempeng ahom. Mupok dua lempeng nyan bergetar, kemudian ketika bergetar itu gempa, ketika gempa nyan tamong i laôt, laôt, ketika ka peunoh laôt, itu bi u luwa, ketika itu bi u luwa, laôt pun jauh imai laôt tadi nyan. Jadi lempeng nyan ada pat nyang lempeng bumi, hana bisa ta-usaha untuk tapindah lempeng, tatulak u dalam nyoe. Tatulak lempeng nyan, nyang ka tatulak keudéh, nyang ka tatulak keudéh, oh, kok gotong royong nyan. Kalau kita tulak pula, anjir. Cuman tanyoe bak umat muslim, ureueng nyang meuiman, walaupun hana bisa ta-usaha, geujok saboh teuk lé Allah yang tidak ada batas, yaitu doa. Doa bèk tapreh meujamaah. Lagèe-lagèe doa tulak bala jih, hana preh meujamaah jih, bèk preh jamaah. Kalau tapreh meujamaah, trép. Trép-trép sigoe. Kiban cit, soe nyang peureulèe doa ju. Sekian juta umat Nabi Muhammad nyang na di Aceh, tiep malam meudoa, "Ya Allah, bèk jadèh geumpa, bèk jadèh geumpa, bèk jadèh geumpa, bèk jadèh geumpa." Tiep malam iék doa beutôi. Setidaknya, dalam sekian banyaknya umat Nabi Muhammad yang berdoa, kon na meusidroe nyang geuteurimong lé Allah Taala. Meunan jih. Peue nyang ka teutuléh lam Lauhul Mahfuz nyoe, tanggal pulan, uroe pulan, malam pulan, singoh di Aceh atau di Indonesia akan terjadi gempa besar-besaran. Ka teutuléh Lauhul Mahfuz. Di Lauhul Mahfuz bisa dihapus dengan sebab doanya seorang mukmin yang ada di dunia. Nyang hana bisa mubah, Pak, fi ilmil qadim, dalam ilmu Allah yang azali. Nyan nyang hana bisa. Maka doa, peue nyang peureulèe doa. Allah dong, Allah bèk jadèh geumpa, bèk jadèh geumpa, bèk jadèh geumpa, bèk jadèh geumpa, teumpat sira bantat lôn bu. Lain, lain, lain. Allah, bèk jadi umpa, bèk jadi umpa, bèk jadi umpa, bantak kuintat meutunangan. Nyang laén-laén. Jadi, meunurot peue maséng-maséng. Jadi, Allah nyoe geujok doa geutanyoe, geutanyoe. Ud'uni astajib lakum, awak nyoe lakèe lôn jok. Ya, maka geutanyoe umat muslim, umat Nabi Muhammad, hana geubileue daripada doa. Hana geubileue daripada doa. Ci peurati dalam agama. Sigohlom pajoh bu doa, kong dadi pajoh bu doa, tamong rumoh doa, teubiet rumoh doa, tamong WC doa, teubiet WC doa, tamong bak kuburan doa. Dum peue doa. Cit ngon doa nyoe geuyue mulazamah. Pakon? Karena puncak penghambaan seorang hamba kepada Sang Penciptanya ketika dia berdoa. Inan keu taté droe tanyoe nyoe zalil hina. Taté droe tanyoe nyoe meuhana dan hana mampu watèe tameudoa nyan. Maka puncak penghambaan pada dasarnya, ibu bapak, kon lam seumayang nyoe, nyoe. Pak cit, di ketika kita berdoa dan memohon kepada Allah dengan uraian air mata, deraian air mata. Gini ini doa. Cit bersagala lini, baik dalam keluarga, dalam masyarakat, dalam bernegara. Nyoe dua watèe singoh nyoe pemilihan, lakèe bak Allah Taala. Bèk bak media sosial nyoe rayeuk su. Bak TikTok macam tu gajah kuda, nyoe meunang, jih meunang, jih talu, nyoe meunang, keupeue lakèe nyan. Kiban cit, ya Allah, ya Tuhanku, karuniakan kepada kami, ya Allah, pemimpin yang adil, pemimpin yang sayang kepada kamoe rakyat. Kaseb that kamoe menderita, ya Allah. Geuhnyan nyan. Jadi, saya dipilih, umpama jih singoh geujok lé Allah zalim jih umpama jih, setidaknya na pahala tanyoe untuk tameudoa. Doa bèk tuwoe. Yang sayang kepada kamoe, jok gubernur kamoe, gubernur yang sayang ke kamoe, ya Allah, jok, ya Allah, jok, ya Allah. Nyoe yang sayang ke kamoe, jok. Nyoe ka lagèe ureueng meurajah, bah. Sayang ke kamoe. Geuhnyan jih. Pilihan silakan. Tapi ingat, abang-abang ban bandum nyoe dak jiukeue nyoe singoh. Ka terjebak kita pada tahun nyang likot dilèe. Tanyoe terjebak inan ngon péng-péng caleg, dak jeuet nyoe péng nyoe bèk tacok lé. Ujian Allah Taala keu tanyoe nyoe deuh-deuh jinoe. Cuba perhatilah. Allah geu-ujoe tanyoe, geukalon 'etna keuimanan tanyoe bak Tuhan ngon proses dajeue trok singoh. Nyan, nyan. Watèe geukheun lé Allah Taala, watèe peunaji, watèe geukalon lé Allah Taala, meunyoe dub hana deuk, nyoe ta-ujoe umat, ta-ujoe, ta-ujoe hamba lôn. Ék jicok péng hareuem, ék jilanggar peurintah lôn lam masa jih hana deuk. Ka, tacok péng caleg, péng tanyoe hana deuk, tanyoe hana peureulèe dah. Cok. Akan trok caleg nyang paleng rayeuk singoh di akhé jameun, toh dajeue. Nyang watèe nyan taruhannya bukan halal haram, tapi iman dan tidak adanya iman. Meunyoe ngon caleg jinoe talo tanyoe, ngon caleg singoh talo jih tanyoe. Makanya meunyoe meurumpok ngon dajeue tameulakèe, bèk meurumpok tanyoe ngon dajeue. Yakin lôn kakak, meunyoe meurumpok tanyoe ngon dajeue, lôn nasi, lôn nasi malam nyoe. Lôn nasi. Rasa-rasa lôn, nyang cocok péng caleg hana seulamat ngon dajeue singoh. Cit ka deungoe. Bum, dijok makanan lé dajeue. 40 thon tanyoe deuk, jok makanan. Ka tem meutuhan bak lôn, iman akan tergadaikan ketika itu. Dub jinoe hana deuk, tak rela kita melanggar perintah Allah. Nyang keu nyan jih. Maka meunyoe geujok bèk cok. Cara jih kiban teungku maka jok, bèk cok. Ana cok, ana deungoe teupeu teungku. Ana deungoe teupeu teungku. Watèe ka tacok, ana deungoe teupeu. Ama cok pakai tapi dia. Maka dengan demikian kakak nyoe ingat-ingat nyoe keuluwa tengok. Nah ya, meudoa bak Allah, meudoa, meudoa. Doa beujeuet pemimpin guna pemimpin yang adil, pemimpin yang sayang ke ulama, pemimpin yang sayang ke umat. Geuh nyan jih, soe mantong nyang terpilih. Dan bèk meupaké terpilih nyoe. Teuntèe nyoe meupaké ngon tijih, teuntèe nyoe meupaké. Bèk lagèe nyan. Aneuk miet tak politik lagèe nyan. Politik itu, dalam politik itu tak ada musuh yang abadi, tak ada teman yang hakiki, tak ada musuh yang abadi di sana. Biasa jih. Lôn taloe beh. Jipan dalam politik dah. Bèk lé nyan jijak kupiah lagi, ya sama-sama deh. Tidak bisa kayak gitu. Nah ya, kembali kita ke persoalan dasar. Kon nyan boleh dah buka. Ilôn hana ureueng politik tu. Hana tu di bidangnya. Peue lom? Doa. Doa ju. Meulakèe bak Allah, "Ud'uni astajib lakum," awak nyoe lakèe bak lôn, lôn jok keu Allah Taala. Hana tu, hana tu, hana tu. Ilôn ka hék kulakèe bak Allah Taala, tapi hana jok-jok. Tak trép ka kulakèe bak Allah Taala, tapi hana jok-jok Allah Taala. Lheueh nyoe kakak abang kawan bandum. Iji nyang pertama, tanyoe nyoe, meunyoe tameulakèe bak Allah, beutaté droe pat posisi tanyoe. Bék tameulakée sesuatu nyang kon hana layak untuk tanyoe. Contoh, contoh. Malam nyoe talakée beujeuet tanyoe keu presiden. Jokowi Prabowo hana paih, Jokowi Prabowo hana paih, neupeujeuet lôn keu presiden, neupeujeuet lôn ya Allah keu presiden. Mampu kan Allah neupeujeuet? Mampu. Allah itu maha kuasa, mampu. Tapi hana geupeujeuet pakon? Sayang Tuhan keu tanyoe. Meunyoe geupeujeuet keu tanyoe presiden jinoe kakak abang dan bandum, terutama tanyoe nyang agam, hana trok 3 minggu lé di sana. Ibungkôh, ipakai lam kotak, ipuwoe keunan lom. Pungo tanyoe. Hai tapike, han trok pikeran tanyoe keunan. Kepada bagian nyoe melapor bak tanyoe, kemudian menteri nyoe peugah bak tanyoe, "Pak, nyoe utang sekian, Pak, nyoe ka trok jatah utang u Cina, Pak, kemudian ini, Pak, utang kita di Amerika udah sampai jatahnya, Pak, kemudian utang kita nyoe, Pak, Pak, keudeh, Pak, keunoe, Pak," lagèe nyoe tanyoe. Lhèe uroe na bubuih na ida baju ni. Peuet uroe na cit kon awak lé buet, Pak, cit tanyoe ju, "Pak, Pak, Pak, Pak," rot-rot nyoe. Memang ka lagèe nyan peue lom, mungkai patong ju. Hana sanggup. Mungken talakée bak sesuai ngon keuadaan tanyoe jih meunan di dalam lakée bak Allah Taala. Bék lakée aneuk bagi ureueng nyang hana meukawen. Na ilée hai, peue Allah hana mampu geujok? Mampu. Siti Maryam na payah meukawen? Ha, tapi na Nabi Isa alaihissalam. Ilée na meulakée, lakoe hana. Hana, beuna keu aneuk saboh, beuna keu aneuk saboh, beuna keu aneuk saboh, beuna keu aneuk saboh. Malam nyan gulubu. Beungoh singoh teubiet, seulamat. Ijo mata gok dia. Sayang Tuhan keu tanyoe. Geutanyoe tapeuga cantik. 20 bak. Meudoa bak ureueng cantik. Nyang na tuan ku panen nyoe beumeuteumé kubloe moto, panen nyang beumeuteumé kubloe moto, panen nyang beumeuteumé kubloe moto, panen nyang phon beumeuteumé keu meu-10 ton. Man 20 bak 10 ton kali 50 kilo sibak, mapa ibu boh? Lam tanoh ibu boh sendiri. Iji peusesuai ngon keuadaan sama lagèe. Iji meunan deh. Beutateupeue pat posisi tanyoe. Lagèe nyan cit tanyoe aneuk muda-muda. Geutanyoe jareueng manoe, talakée bak Allah Taala untuk meuinong nyang burung-burung donya nyoe. Iji nyan jih. Bék tanyoe manoe jareueng. Oh, ban, oh. Ya, peumandang gurung timu keunoe nyang putéh lagèe es batée. Nyan bék lam keunyataan, lam lumpoe hana teumé. Hana mita meunan jih peusesuai keuadaan tanyoe. Tanyoe ijo, tanyoe nyang ijo biu. Jih meunan jih. Makanya lam agama geuyue beuseukupu supaya aman lam rumoh tangga. Geutanyoe bang hana mangat cit udép meunyoe tanyoe model lagèe nyoe, inong lagak teuka. Hana aman cit tanyoe. Meu'en batin, wah simalakama. Inong lagak tanyoe hanco, hana indah. Ada jak bak undangan hana timang tanyoe. Dak keuneuk jak keureuja tinggai inong takot di kawai gak. Kau. Aku cak gak rumah, aku cak gak mana, mana inong. Jadi, meu'en batin, maka nyang seupupu geuyue mita, nyang sesuai, nyang sederajat. Nyang tupai kupu aman, tinggai-tinggai, hana tinggai tanyoe. Tajak u Malaysia deh, lhèe thôn lagèe deh, meutinyak dah na mumpung. Meukawen, meukawen deh, mak tolak tu nyang nyong ni, si baik, si lôn jero nyang galak deh, jilai, nyang bagi pakai. Ada pikiran dia. Ya kan? Jadi mangat kamu mita. Kan pikiran tanyoe gampông tuboh meumita, malah dalam musibah. Ya. Ilôn aku ka dukung lakée bak Allah Taala dan mengkukuhkan dari itu tsunami meulakée mudah rezeki, tunggu trok jinoe hana geujok rezeki lom. Mak, hana geujok nyan kon makna Allah teungoh benci geutanyoe. Watée Allah, watée tanyoe tameulakée bak Allah sesuatu, kemudian Allah tak memberikannya kepada kita, itulah ketika itu Allah sedang sayang kepada kita. Jih beukeunan jih, inoe keuh sering terjebak kita seorang mukmin. Di ketika ka hék tameulakée, Allah Tuhanku, mudah rezeki, mudah rezeki, mudah rezeki. Tapi hana geujok rezeki Allah, inoe keuh mulai beuoh tameulakée. Hana harapan tameulakée, peudong doa, peudong doa, peudong doa, ada Allah Taala. Dan seumayang sigoe na, sigoe hana, sigoe na, sigoe hana. Seolah-olah dia duduk lagée nyan, peugah Allah itu maha pendendam. Allah hana sifat dendam. Maka jih meunan jih, lakée jih. Mana geujok? Hana sayang bang keu lôn. Watée hana geujok, nyan keuh teungoh sayang. Nyoe posisi lagée nyoe, bang. Nyoe ulang-ulang kaji nyoe, nyoe. Geutanyoe umpama jih na aneuk ban tamat PAUD, keuneuk ék TK. Keuneuk ék TK. Ilakée bak tanyoe, "Mak, mak bloe sepeda listrik lôn saboh." Peue keu peudalah listrik? Beda geunyua. Jeuet wéng-wéng ah. Péng tanyoe na. Meunyoe takeuneuk bloe peue sepeda, ureueng-ureueng po sepeda jih tapo. Le péng tanyoe. Tapi takalon aneuk tanyoe. Ya Allah, nyoe kubloe keu aneuk lôn sepeda listrik, takot lôn meunyoe imé jih enteuk ipiôh lam dapu gob. Hana meujan yub ban moto gob ipiôh. Ubeut dak mantong, gohlom trok aki. Hana tabloe, hana tabloe keu aneuk watèe nyan tanda sayang peue benci? Sayang. Bak posisi nyan tanda sayang. Tapi bak posisi aneuk watèe nyan na sayang bak aneuk? Ha? Ada péng-péng dong, ni, nang belum, ni, tak apa, ni, ni. Makanya aneuk peubuet. Contoh laén, contoh laén, contoh laén. Nyoe peue teuma contoh nyoe? Tapeutabek ka. Contoh biasa tu, hai, aku mikir dia tengah malam. Sakit dia. Geutanyoe na bak mamplam muyueb iko rumoh, bak mangga muyueb, bak mamplam muyueb iko rumoh. Muyueb, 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 muyueb tu. Rendah, rendah. Paneuk, paneuk. Muyueb, paneuk. Inan pokok jih mi tapi inan meu'en, aneuk mi ateueh nyan meu'en tapi cit muyueb, muyueb. Rendah. Taduek bak teras. Takalon tulo, ipupo lé naleueng keunan dua-dua pun, ipupo lé naleueng walakoi. Tulo, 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 tulo. Tulo. Tulo ipeuteunong lé naleueng keunan, ipeuteumé lé naleueng keunan, imé lé naleueng keunan. Ah, keunan. Di takalon taduek bak teras. Uma. Nyoe meunyoe inoe ipeugöt umpung tulo nyoe han seulamat aneuk. Nyoe ka itoh aneuk singoh, ka itoh boh, ka céh boh singoh nyoe, nyoe icok lé aneuk miet aneuk. Atawa ipajoh lé mi aneuk. Tabeudôh tanyoe taloh umpung nyan. Sigohlom itoh boh taloh. Tujuan tanyoe mangat ipeugöt teumpat laén, supaya aneuk jih seulamat. Teuka keadaan. Taloh umpung, taloh, taloh. Watèe taloh nyan, tanda sayang peue benci? Sayang. Tapi tulo watèe ikalon taloh, na sayang keu benci? Itu meunan. Nek, nek. Jahanam dak buet. Taboh jih ka lom. Ah, ureueng patah keu jaroe. Ya. Tapi kalau seandainya tulo item seumike biôk mantong pakon jeuet taloh, item seumike biôk mantong. Terima kasih tulo keudéh. Lagèe nyoe keu kakak abang tanyoe ngon Tuhan. Di ketika peue nyang talakèe bak Allah Taala, ketika peue nikmat nyang ka geucabot lé Allah Taala, tatem seumike biôk mantong. Watèe geucabot nyan, terima kasih kita kepada Sang Maha Pencipta kita. Lagèe nyan, watèe tanyoe hana geujok peue nyang talakèe bak geuh tanyoe, terima kasih kita kepada Tuhan. Nyan tem seumike. Cuman kebanyakan tanyoe lagèe tulo hana tem seumike. Ya Allah, ya Tuhanku, beujadeh keu lôn ngon jih, beujadeh keu lôn ngon jih, ya Allah, beujadeh keu lôn ngon jih, beujadeh keu lôn ngon jih, beujadeh keu lôn ngon jih. Kadang-kadang ngon jih, ya Allah, kadang-kadang ngon jih, ya Allah, dari SMP, SMA sampai kuliah. Karak-karak jadeh, meukawen ngon gob. Teupak-pak, katanya. Mau dah. Tuati lah. Terima kasih kita kepada Allah. Nasib baik kadang kon ngon tanyoe, satu pun meunyoe jadeh ngon tanyoe dikeubah tanyoe ngon aneuk jiplueng jih singoh. Ada doa tanyoe Tuhan geuteupeue yang terbaik bagi tanyoe. Maka peue nyang talakèe nyoe ka ibu tuan bandum, peue nyang talakèe bak Allah Taala hana geujok, kon tanda Allah hana sayang bak watèe nyang teungoh sayang. Ya Allah, neubi hareuta lôn buleue, beukaya lôn ya Allah, beumangat udép lôn ya Allah. Mantong cit gasien, mantong kurang mampu, geuteupeue lé Allah. Meunyoe geujok kaya dalam ileumèe Allah, iék pancuri rumoh ikoh takue tanyoe. Allah hana ingin tanyoe maté dilèe. Ya, kurang mampu dah. Dan tanyoe bèk tapike ureueng kaya mangat that. Ini ada ulèe dalam mindset tanyoe, ulèe tanyoe nyang kaya ureueng mangat, peue nak tupeue lé blong dia. Bèk tapike keunan. Ngon moto ijak hana basah, macam tu gajah budak. Di akhirat singoh nyang leubeh untông nyang keu tanyoe ureueng nyang kurang mampu. Pertanyaan hana le. Ureueng kaya meulapoh-lapoh na tengok. Meutapi-tapi. Tanyoe ureueng gasien, tanyoe ureueng hana. Peue tanyoe? Dari bak, cebrik mereka. Rumoh padum boh? Saboh mereka. Pat cok? Ka teulikah lewat nyoe. Aleue peue haba? Apa kuteupeu aleue haba dari jeuet keuchik. Tanoh? Tanoh beda dekat kau. Kemudian, peugah tira. Sudah pajak, teukroh pajak. Nyang beda juk lagi bangunan. Tiada kakak. Mau tak tuh kan, itu tubuh ada nyoe. Aneuk, nanti roda. Nah, berarti yang dia masuk kan, masuk kan dia. Emang, bukan kaya. Betul ka, Badik? 1 miliar, anu, jakeuet, Badik. Abéh deh. Inan keu singoh di akhirat ureueng kaya menyesai cit ureueng kaya. Nyang kaya-kaya bapak na dideungoe lé. Nyoe teungoh kupeurasa nyang aneh-aneh lé. Artinya, kacok hati lé. Tapi itu kenyataannya. Yang paling treb dihisab di akhirat singoh Nabi Sulaiman alaihissalam. Karena kaya Nabi Sulaiman tak sebanding di dunia ini. Nabi Sulaiman kon hidup kaya nyan. Reunyeun rumoh, anak tangga itu dia bikin rumah beliau, istana beliau dari emas. Na di Kabupaten Pidie nyoe ureueng boh calon, oh, aneuk reunyeun rumoh dari meuh. Ha? Juleng mata pancuri meunyoe na. Keunan tau mata. Nabi Sulaiman dari emas. Pakon geuboh aneuk reunyeun dari meuh? Untuk menghinakan emas. Tapi ditanya nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa kaya Nabi Sulaiman. Hana tanggong. Hana lam donya nyoe kaya lagèe Nabi Sulaiman. Kan tadi maka abang droe yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe bingainya beliau. Pada laki tanyong, "Ya Allah, tangguh kaya, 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 kaya." Hana hidup kaya, tanda saya. Kadang-kadang tanyoe bèk tapikir ngon lakèe raseuki nyoe, teubayang nyoe péng, péng, péng mantong. Oh, raseuki nyoe meusti uji lé, nyoe payah na raseuki. Iji raseuki geujok lé Allah Taala nyoe bisa saja raseuki nyoe péng, bisa saja sehat, bisa saja aneuk, bisa saja inong, bisa saja lakoe, bisa saja pangkat dan jabatan, itu rezeki. Karena lakèe mudah raseuki hana geujok péng, geujok sehat. Mangat. Maka peue le that péng meunyoe pajoh seupôt tae. Padahai pajak bak undangan pajoh bu kubu. Turi kubu. Kubu. Kubu turi. Apa kaya? Apa kubu turi bu? Oh, kubu, kubu, ayo, kubu. Pajoh seupôt. Kheun lé panitia, "Bang, daging, Bang, asam urat." Itanyoe nyang tajak ngon miyusul. Asap ka lagèe kota pun. Trok bak undangan, meugunong. Dumpeue keunan tatipék. Rata prasmanan tabuka. Na manok-manok tapeuduek di ateueh nyan, tasiram ngon kuah sop. Na daging bak beulangong, watèe nyan daging bak beulangong, hana item lé pingan, cok pingan laén keunoe ka boh. Igoe watèe ikalon tanyoe pajoh bu, kiban cara pajoh bu, tanyoe ka tu'oh na. Bikuk-bikuk tahu-tahu lah uleueng na. Tapi kok buhai lé, ngapa gaya tu? Sehat. Jadi kiban, tapi ureueng kaya bang kakak bodoh bang kamu teungeut hana mangat. Tanyong bang kamu kaya ha. Nyang undang bak bank nyan, tengok rumah tu tangga utang bak bank, kemudian di bego dia ka utak, kemudian di nuh ni di hutang ka pih mati tokon mah tu lagi nyan kalah jadi. Dia kira dia hai tu lewat nyoe ujung-ujung lagi nyoe, mantong tinggai, kenapa hana lé? Tanyoe meupikiran poh 8, poh 11 ka deungoe. Itanyoe poh 8 dah, poh 7 cit ka meurujoe-rujoe, babah. Dum dan mangat teungeut tanyoe. Ilôn galak lakoe lôn teungku beukaya lagèe lakoe si jih, teungku mangat jih, hôi jak na moto teungku peue lakèe peue bloe di lakoe teungku. Ada macam pikir inoe-inoe beukaya mangat tadeungoe ni. Kimangat cit tanyoe bak ngon-ngon awak nyoe nyang kira-kira lakoe kaya. Iteubiet lakoe, umpamanya lakoe iteubiet beungoh, teungoh malam hana iwoe. Item deungoe ha. Kalau lé WA, i telepon, anak aktif lé WA. Nyan aneuk inai tanyong bak aneuk, padahai aneuk meuteupeu dak, tambah cit mudi. Oh, jak yah kadang-kadang WA hana aktif lé, mana tengok aneuk. Meupikiran, itanyoe, lhèe woe teubiet lakoe, meutingat ha. Iwoe-iwoe haba bèe. Cék buik meunyoe kon lôn sidroe hana galak lé. Aman lé. Mangat. Oh, kadang tanyoe teuk hana geujok raseuki hareuta. Kadang geujok aneuk ramé. Oh, Medan ni. Lagèe jinoe pageue. Nikmat anak itu luar biasa, kakak. Bèk tapikir nikmat aneuk nyan, kadang kawin dah keudroe. Oh, bèk. Na syedara nyang ka 15 thôn berumah tangga, tapi satu pun tak diberikan dikaruniai anak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Na nyang ka habéh péng meureutôh juta jak meuubat u Penang, u Medan, lain sebagainya, meusidroe aneuk, hana aneuk geujok Allah Taala. Meureutôh juta habéh. Geutanyoe na payah péng. Aboh saboh. Dub noe sayang ureueng geutanyoe bak raseuki aneuk. Oh, kadang teungku kan ka hana geujok raseuki aneuk teungku. Na lakoe, nyang hana aneuk. Tanyoe na lakoe, walaupun hana aneuk lakoe na, nyang gob meulakoe.